Mwaswera bwanji kwina kulikonse kumene mukuonera kanema ameneyi wa V&V Media TV. Ndikulandireni mwachimwemwe ndi msangala ku programu inanso ya Sacred Vocals. Kumbukirani kuti iyi ndi programu ija yomwe timabwera pano sabata ndi sabata maola amenewa a sabata. Cholinga chake nchonena kuti tidalitsike ndi mayimbidwe osiyanasiyana kuchokera kwa achinyamata. Ndenda kondwera kwambiri kuti muli pamenepo mwasankha kanema amene tiye tikhale limodzi monga mwa nthawi zonse. Ine dzina ndi Luciano Lion, tiye tikhale limodzi mpulogalamu ya tsiku la lero. Ndi apa tiyambe ndi kuimba kuchokera kwa Tambalale Ambassador Choir, nyimbo imene akuti ndakuyika mlonda. Ndakuyika ukale mlonda wantu wonse, ulamikile utenga kwa mitundu yonse, koma ngati sulalika kwa otayikawo, udzayankha mlandu pamwazi wawo. Pakufika chiweruzo, mene oweruzayo adzanena, utiwelela ukapitawo wako, kodi tidzapezeka oyenera. Tawo nalizokolola zacha ponse ponse, kodi wina ndani adze kudzagwira ntchito, kuti mwini podzabwera adzakondwe nati, lowa chikondwerero chamuyaya. Pakufika chiweruzo, mene oweruzayo adzanena, utiwelela ukapitawo wako, kodi tidzapezeka oyenera. Usati muntima mobola ndapulumuka, osabela nkawaza iwo ali muchimo, usakondwele pamene wina atayika, koma uchenjeze nuwadzuzule. Pakufika chiweruzo, mene oweruzayo adzanena, utiwelela ukapitawo wako, kodi tidzapezeka oyenera. Pakufika chiweruzo, mene oweruzayo adzanena, utiwelela ukapitawo wako, kodi tidzapezeka oyenera. Pakufika chiweruzo, mene oweruzayo adzanena, utiwelela ukapitawo wako, kodi tidzapezeka oyenera. Nyimbo imeneyo kuimba kumene kuchokera kwa Tambalale Ambassador Choir, nyimbo imene akuti ndakuyika mlonda. Akungokamba kuona kuti Mulungu wathu wakumwamba adatipatsa ntchito yona kuti tikhale mlonda. Mlonda amene amayang'anira zinthu zochitika kuti yayi zisalakwike, kapena akuba asabe yayi. Mlonda ameneyi akutipatsa ntchito na kuti tikhale anthu oyang'anira choonadi kuti chisaonongeke. Ngati pakulakwika pena akuti tikonze. Nyimbo yabwino kwambiri yoyimbidwa ndi Tambalale Ambassador Choir. Kupita patsogolo m'bwalomo mulowe kuimba kumene kuchokera kwa Fere Future Adventist Men, nyimbo imene akuti Sabata. Atsogoleri. Yes, atsogoleri. Kuchai chitu lero? Kuiwala. Mwiwala bwanja atsogoleri? Kuiwala, ndiyango samba ndikuti. Chabwino atsogoleri. Ndiyango samba tieni. Mutipeza basi. Tieni. Atalenga zonse Mulunguyo, napumula siku la Sabata, nalidalisa naliyelesa siku hilo la Sabata, siku
sabata Mulungu napumula analidalitsa analieletsa nalipeleka tipume tsiku la sabata Mulungu napumula analidalitsa analieletsa nalipeleka tipume atalenga sabata Munguyo napeleka kuti tipume si muntu chifukwa cha sabata sabata chifukwa cha muntu tsiku la sabata Mulungu napumula analidalitsa analieletsa nalipeleka tipume tsiku la sabata Mulungu napumula analidalitsa analieletsa nalipeleka tipume. Kuimba kumeneko kuchokera kwa Fere Future Adventist Men, nyimbo imene akuti sabata. Zambiri akungophera mphongo mu nthawi imene pakadali pano tili maola amene wa sabata kutamanda mlengi, kutipatsa mpumulo kuti mu tsiku la lero tipumule. Zimene zitu ndizoyenera kwambiri kuti tidzipumula chifukwa thupi lathu limene akuti lipumule titagwira ntchito kwa nthawi yayitali. Mulungu wakumwamba adayika nzeru ndithu yapadera nena kuti ayi tikhale ndi nthawi yopumulira. Nyimbo yabwino kwambiri, nyimbo yolimbikitsanso imeneyo. Apa kupita patsogolo kuchokera kwa Fere Future Adventist Men, mbwalo mulo wanso Kasemba Future Adventist Men, nyimbo imene akuti mamva motani. Bwana makala maroba bwana. Iwe sanfano kusekali kwani wewe jani nanga. Iwe na yonki. Wakuchichuja. Antotola. Nililele. Amugweza. Agalaria kaya. Ananyanya. Namuuza na mya jalembi. Ananyanya. Afalisi nini? Yero mama nimeenda kuzila moyo. Anga nilimene wewe. Mwasula bwani pi. Oneka ngati nkhosa milomo yabodza okhala ngati yakudzika ngati mtima mwawo sakukondwa koma aizikomo. Oneka ngati nkhosa milomo yabodza okhala ngati yakudzika ngati mtima mwawo sakukondwa koma aizikomo. Mamva motani nuwanzanu akagwa bwanji mabweza malomo wagwira dzanja kumwamba sikumakondwa nkhosa imodzi kasowa pomwe inu muli hede kuseka mukunyoza. Mamva motani nuwanzanu akagwa bwanji mabweza malomo wagwira dzanja kumwamba sikumakondwa nkhosa imodzi kasowa pomwe inu muli hede kuseka mukunyoza. Iferi madziwa angobwera sana sinde adiwonongera mpingo alibeso uzimu. Musaweruze muntu ndi maonekedwe poti kuweruzako ndi kwa Mulungu. Mamva motani nuwanzanu akagwa bwanji mabweza malomo wagwira dzanja kumwamba sikumakondwa nkhosa imodzi kasowa pomwe inu muli hede kuseka mukunyoza. Mamva motani nuwanzanu akagwa bwanji mabweza malomo wagwira dzanja kumwamba sikumakondwa nkhosa imodzi kasowa pomwe inu muli hede kuseka mukunyoza.
Mava motani nuwansanu akagwa. Amenewo ndi ya Kasemba Future Adventist Men, nyimbo imene akuti mmamva motani, akuti mmamva motani nzathu akagwa, kodi mmasangalala kapena mmakhala munthu okhudzidwa kuna kuti yati muthandize nzathu amene walakwitsa pena ndi pena. Zofunika kwambiri kuti tisamakhale anthu osekerera, okondwera nzathu akagwa akabwerera mbuyo pa Chikhristu. Nyimbo yabwinonso kwambiri, nyimbo yotsitsimutsa. Kupita patsogolo m'bwalomu mulowanso kuimba kumene kuchokera kwa Sector 7 Senior Youth Choir, nyimbo imene atibweretsera kuti Mkhristu nandiferane. Kristu nandiferane, andikondera njii, nasiya ulemerero, andikondera njii, andikondera njii, andikondera njii. Kristu mbuye nafera njikodi, andikondera njii, andikondera njii, andikondera njii. Kristu mbuye nafera njikodi, andikondera njii. Napachikwa mtanda, andikondera njii, nakwasidwa chitima, andikondera njii, andikondera njii, andikondera njii. Kristu mbuye nafera njikodi, andikondera njii, andikondera njii, andikondera njii. Kristu mbuye nafera njikodi, andikondera njii. Nyimbo yabwino kwambiri yoimbidwa ndi Sector 7 Senior Youth Choir imeneyo akuti Kristu anandifera, akufotokoza kuti yayi imfa ya Yesu Kristu ndimene pakadali pano tikusimba lokoma kuna kuti yayi tinalandira chipulumutso. Nyimbo yabwinonso kwambiri imeneyo yotsitsimutsa, ndi akuti pa imfa yakeyo tikuyenera kuti tiphunzirepo kanthu, kudziwa ndithu choyenera kuchita choyenera kuna kuti yayi Mulungu wathu adatifera kuti tipulumutsidwe. Nyimbo yabwinonso kwambiri yolimbikitsa. Apa timalize programu yathu ya tsiku la lero ndi kuimba kuchokera kwa Area 47 Senior Youth Choir, nyimbo imene ndi yatsopano yatuluka sabata ziwiri zapitazo, nyimbo imene akuti pofika kumapeto. Pofika kumapeto haulendo ulendo wambo leno bapazitulo Zingulo mkawa ndizovuta za moyo zita mawakomezeza. Pofika kumapeto haulendo ulendo wambo leno bapazitulo Zingulo mkawa ndizovuta za moyo zita mawakomezeza. Mawawo kometeta oyera wapasonkana mkawa ndizovuta za moyo zita mawakomezeza.
moyo zitamawakomezetsa akufa mwa ambuye zakwatulirwa zako manang'ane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 ng'
mawakomezetsa akufa mwa ambuye zakwatunenwa zako mananganenalena kawanizovuta za moyo uzita mawakomezetsa komezetsa oyera wapasonkana kawanizovuta za moyo uzita mawakomezetsa komezetsa oyera wapasonkana kawanizovuta za moyo uzita mawakomezetsa komezetsa oyera wapasonkana kawanizovuta za moyo uzita Area 47 Senior Youth Choir, nyimbo imene akuti pofika kumapeto. Nyimbo yabwino kwambiri, video yonso yapamwamba kwambiri, tikaona iya ndithu kavalidwenso kabwino kolemekeza Mulungu wathu okhala kumwamba. Area 47 Senior Youth Choir ndi gulu limene limayimba sobwino kwambiri, ma video ndiye kumatulutsa pafupi. Ena nkumafunsa kuti kodi mmangoika Area 47 Senior Youth Choir ifika jani? Ayi ndithu ma video tajambulani magulu achinyamata, kandalama kamene tachita maganyu tateni tibwere pamodzi nkukajambula ma video kuti nyimbo zathu zifikire ponse makamaka program imene ya Sacred Vocals. Pamene ponso ndi pantsiriziro pa program imeneyi ya Sacred Vocals mtsiku la lero imene cholinga cha programu iyi timafuna tifikire luso la chinyamata madera osiyanasiyana. Ndakondwera kwambiri kuti mudali pamenepo, simudandisiye ndekha. Ine dzina langa ndi Luciano Lion, ndithokoze pa kamera Kenan Savala amene wajambula programu iyi. Kufikiranso sabata yamawa ndikungoti happy Sabbath mwakumanonse, bye bye.